Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic oc, longc hnyouv haic. Longc hnyouv haic oc. Ih muonz mbuo aengx duqv juangc jienv daaih cuotv yiem naaiv dienx taaih za'gengh haiz a'hneiv haic nyei. Ih muonz nor, Li orqc, mbuo nyei doic mv duqv daaih caux mbuo nyei guanh duqv cuotv yiem naaiv, mv baac hnamv daaih ninh corc mangc jienv mbuo nyei lorqc, liuz ninh maaih deix gong nyauv bei. Orqc, jiez gorn se mbuo bun dauh dauh zorqv yietv deix mienh muoz-doic oc. Jiez gorn tov wuov Ga'fuqv fin-saeng zorqv yietv deix caux mienh muoz-doic yaac taan deix taux dongh norm leiz-baaix duqv zoux deix haaix nyungc nyei fai, nyungc gong orqc. Tov zuqc ziangh hoc bun fin-saeng oc. Zorqv yietv mienh muoz yietc zungv, yaac aengx zorqv yietv mbuo biei laanh yiem naaiv mbuo mienh lunx mienh, bun dongh fin-saeng, fin-saeng caux jienv ndau wuov Funx Sen youz caux jienv naaiv oc, mbuo nyei Li, siec laanh duqv daaih ih muonz haiz ninh gorngv fungx fienx daaih nyauv deix nor se mv benx haaix nyungc. Se ih zanc naaiv cingx jaang naaiv hmuangx naaiv ndau wuov biei norm ziangh hoc, yie jiex zinh maengx njiec taux Siang-Lorh daaih, kouv loc taux biauv daaih yie naaiv Siang-Lorh, ih zanc yie naaiv Siang-Lorh. Ndau wuov se hoc hmuangx zaang nyei lorqc, hmuangx zaang njiec mv baac mbenc jienv daaih, daaih hnangv bun ninh daaih duqv hingh nyei nor, mv baac daaih ga'ndongh jauv njiec qiex ndaix daaih nor, yie wuov qiex ndaix ciangv nzuonx naaiv biauv nor, diuh mbiungc hlo haic. Diuh gengh diuh mbiungc hlo liuz nor, ndau wuov ndau qiex jauv naaic wuom maaih yomc, wuom yomc buangv jauv mingh, cie borngz jienv naaic, zox zox yie gan jienv naaic, hnangv gan ndoqv nor daaih. Daaih taux biauv se hmuangx nzengc, mv gaengh duqv loz-hnaangx nyanc, diuh diuh naaiv mbenc ziangx nor taux naaiv ndongh jauv nyanc hnaangx liuz taux biauv naaic, mv gaengh duqv nyanc hnaangx. Dangh mangc zoux baac dienx taaih maaih mingh lorz haaix nyungc, haaix nyungc. Jiex daaih naaiv leiz-baaix naaiv ndau wuov, yie mbuo Taiv deic naaiv benx zuqc yie mbuo Janx-Taiv nyei ndau wuov, jiex yie mbuo Janx-Taiv nyei hnyangx, 13. Mv norm ziangh norm leiz-baaix naaic daaih yie mbuo nyei Taiv deic nor daaih dingh gong aqv lorqc. Dingh gong aav lamh nzengc. Yie mbuo dienx taaih nor yie mbuo dingh gong buangv yietc norm leiz-baaix. Mv baac hnangv naaic nor ninh mbuo zoux poux nyei gong oc, zoux domh poux nyei gong nor se ninh mbuo dingh i buo hnoi, buo biei hnoi nyei dorngx. Hnangv naaic nor mv baac yiem aav dangh ninh zuqc nzuonx daaih zoux gong njang hnoi lorqc. Weic zuqc nduov wuov ปฐม nor, yiem poux nor nduov wuov njang hnoi jiez gorn zoux gong. Mv baac norm baav poux nor nduov wuov se aengx hitv oc, nduov wuov aengx hitv borqv jienv mingh taux yietc norm leiz-baaix dorngh mingh. Hnangv nor nyungc. Jiex daaih norm leiz-baaix nor se longx nyei, duqv caux hmuangv doic, dorn nyei sieqv dorn caux jienv nyei dorn, yie mbuo i buo hmuangv daaih juangc jienv yiem liuz mingh nziaauc deix ndau saa deix ndau zingh maaiz nyei heix hnangv. Daaih mv mingh haaix ndau, weic zuqc cie camv haic yaac janx pietv wuom. Janx pietv wuom, yie mbuo nyei hnyangx naaiv janx za'gengh ndaamv wuom pietv, cie pietv mienh ndorn nzengc, ndutc ndutc nyei lorqc. Mbuo haiz mv oix mingh bun ninh mbuo pietv, dangh mbuo ziouc haiz zong jaax ndorpc jaax fai ndorpc bun haaix fai nor, za'naaic mv mingh haaix ndau, mingh deix ndau hei la'haaix, fatv fatv deix hnangv. Nor oc, laengz zingh fin-saeng. Longx hnyouv oc, laengz hnyouv haic aengx duqv haiz fin-saeng taan fienx taux aqv. Fin-saeng mbuo yiem naaic bung, yie mbuo mv bung nor se fin-saeng mbuo naaic jiez gorn yuoqv, jiez gorn duih mbiungc, liuz yie mbuo naaiv jiez gorn yuoqv nor. O, gengh yuoqv, yuoqv nyei, ih zanc naaiv yuoqv deix aqv. Hnangv naaic ih zanc nor bun qangx aqv, mbuo doz fin-saeng oc, fin-saeng aac, taan deix bun mbuo hiuv maah. Laengz zingh oc. Tov zorqv yie yietc zungv dongh juangc hiuv cuotv dienx taaih yie ih muonz, Kaifu fin-saeng die caux Guei Sen fin-saeng, Wuonh Sen youz caux Naaiv Muoc. Laengz zingh ih muonz mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv buangh doic yiem naaiv. Ninh mbuo korv-fiqv haic mbuo mv maaih mbuo nyei doic se li caux mbuo lomh nzoih juangc jienv cuotv ih muonz orqc. Yaac fih hnangv nyei zorqv yie yietc zungv dongh liouh hnyouv zimh lorz, yaac liouh hnyouv hietv hnyouv yie mbuo mienh lunx guanh nyei dienx taaih yiem ih muonz, yaac zimh jienv muangx mangc yie mbuo oc. Tov zorqv yie taux yietc zungv, tov Ziouv Tin-Hungh baengh orn bun taux yietc zungv dauh dauh. Yie ganh nor yietc norm leiz-baaix jiex daaih se zoux gong daaih hnangv yietc zih hnangv, yietc gau zoux gong mbenc jienv nyei waac lo haaix, mbenc cuotv dienx taaih oix zuqc siepv nyei. Yietc dauh gorngv taux dienx taaih nyei gong yie haiz doix mv jiex, dorc louc zoih, louc zoih yie haiz zeiz nyei, oix mbenc jienv juix ninh naaiv mv baac jiu-baang gong ziex nyungc nor nzengc zorqv zorqv jienv liuz haiz Haaix zanc yietv fin-saeng dorc yietv heuc bungx fienx daaih, fin-saeng aac, jui wuov dienx taaih nyei gong bun oc, da'haiz sin-biei jiex liuz haiz ganh haiz nyaiv haic, doix mv jiex ninh. Nyorx mingh domh zuangx wuic yaac aengx buangh ninh, haiz gamh nziex ninh nyei. Haiz gamh nziex ninh nyei weic zuqc mbuo nyei gong oix zuqc jui jui bun ninh. Se gorngv mbuo mv jui laaix ninh yaac mv haih lamh zorqv haaix nor. Ga'haiz haiz camv nyungc aqc nyei. Laengz zingh yietc norm leiz-baaix jiex daaih zoux ziex nyungc. Liuz yietc norm leiz-baaix jiex daaih se laengz zingh wuov za'wangc fin-saeng ninh mbuo jiu-baang, ninh mbuo maaih norm TV, TV hlo deix nyei. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo caangh laangh jiu-baang mingh gox daaih ninh mbuo bun yie mbuo đoàn kết jiu-baang hnangv naaic yie caux jienv jiu-baang mienh gox mingh zorqv norm TV nzuonx daaih an jienv bun haih ziux fangx nangh la'haaix, bun fu'jueiv hoqc sou hoqc nzaangc la'haaix. Naaic se yietc norm leiz-baaix jiex daaih. Liuz laengz zingh yietc norm leiz-baaix jiex daaih naaiv yie mbuo mv bung nor nqaai lauh aqv. O, yuoqv dingc aqv. Tov zuiz yie caux butv hlang. Yuoqv dingc aqv. Liuz yiem jienv yietc norm leiz-baaix jiex daaih, Ziouv Tin-Hungh bun maaih gorngv mbiungc yietc daaih za'gengh dorh ziex nyungc daaih taux laangh yaac maaih. Liuz yietv duih mbiungc liuz mangc deic-bung yaac nzengc, nzang nzengc aqv. Mv maaih ga'naaiv mbung aqv. Gengh laengz zingh liuz haiz buatc haiz oix ziangh aqv nzunc. Laengz zingh, laengz zingh oc. Naaiv se yietc norm leiz-baaix jiex daaih maaih deix mingh naaiv mingh wuov la'haaix mv baac laengz zingh ih muonz duqv buangh doic yiem naaiv. Ih muonz se yie aengx duqv nzuonx taux maengx ganh nyei biauv daaih. Hmuangv doic sieqv dorn se yiem maengx jiu-baang. Yie ih ndorm naaiv aanx yie nzuonx taux maengx biauv daaih ih muonz caux jienv mbuo lomh nzoih juangc jienv cuotv yiem naaiv se coqv yiem jienv biauv. Liuz nyei biauv se faatv nyei lorqc, 60 kilo hnangv, mv hnangv wuov Kaifu saeng die yie jiex Zingh Maix, yie ndiev Singx Lorh nor, 600, 700, mv zeiz oc. Yie nor 60 kilo hnangv. Laengz zingh oc. Laengz zingh fin-saeng oc. Zingh fin-saeng tanh taux jiex daaih fin-saeng zoux nyei gong fai lorz haaix. Yiem Naamh Bung nor daaih yuoqv lauh aqv, mv baac yie mbuo Baqv Bung nor ih hnoi cingx yuoqv orqc. Son naaic, ih zanc bun ziangh hoc Son oc. Laengz zingh oc. Aengx tov yietc nzunc zorqv yie taux yietc zungv mienh muoz-doic ndau wuov juangc jienv lengc jeiv liouh mbuo nyei ziangh hoc jai gauh bieqc daaih juangc jienv yie mbuo caux yie mbuo nyei guanh ziex dauh fin-saeng juangc jienv mbuo duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh longx haic. Maiv gunv duqv buangh orv sin baac mbuo laanh duqv buatc laanh jiu tong. Yie mbuo yaac oix haiz deix mbuo nyei fienx jiu tong deix daaih mbuox yie mbuo hnangv jaax nor yie mbuo duqv gorngv yie mbuo zoux jiex daaih nyei, liuz yie mbuo yaac oix hiuv deix mbuo nyei. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic. Yie nyei gong yiem naaiv Taiv Nguyen daaih hnangv jaax louc mbuo louc gorngv 25 hnyangx aengx daaih zoux yietc nzunc horqc saeng, doqc sou juangc 15 luoqc hnyangx nyei horqc saeng dorn. Liuz nor, yietc hnoi jiex jienv mingh doqc sou yaac haiz ziouc buatc mbuo mv hnangv 25 hnyangx, zoux buatc lunx lunx nyei, buatc hnangv gu'nguaaz nor. Laengz zingh Tin-Hungh liuz, yie mbuo yiem naaiv mv daaih hnangv ih gau nor, doqc sou faaux njiec bieqc cuotv, liuz mingh jiu-baang, gapv mienh lunx mienh yiem naaiv jiu-baang buoqc zaangc hoqc Ging-Sou. Liuz jiex daaih, laengz zingh Tin-Hungh bun nyei hnoi norm leiz-baaix yie mbuo duqv juangc jienv njiec taux ndiev Hà Nội mingh mangc yie mbuo dauh mienh muoz-doic, ninh cuqv mingh guangc in, njiec taux gengh buatc laengz zingh Tin-Hungh, buatc ninh yaac henv longx. Naaic ninh gorngv naaic gaax meih yiem naaiv naaiv haaix norm? O, daaih taux naaiv gengh longx haic aqv. Mv zuqc hnamv taux yaac in nyei jauv, gengh longx haic. Fin-saeng mbuo yaac longx, beu dorh jienv ninh, mbuox ninh, njaaux ninh, gengh haiz maaih baengh orn haic. Hitv ninh hiuv duqv ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei diex maac yiem biauv yaac baengh orn hnyouv mi'aqv. Ninh hiuv duqv hnangv naaic, yaac laengz zingh liuz, juangc jienv nqa'haav an, duqv mingh taux Guei Sen fin-saeng nyei jiu-baang, Iu-Mienh jiu-baang yiem Hà Nội wuov, juangc jienv duqv buoqc zaangc, juangc jienv yiem wuov mungz zunh doz liuz yie mbuo aengx nzuonx Taiv Nguyen. Liuz nor yaac laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv yie mbuo biauv nyuoz ndau wuov nyei sieqv dorn caux nyei dorn, yie ganh nor, nyei baengc nqorngv mun nor, yie mv haiz mun hnangv daaih longc dangx aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz nor aengx maaih nyei dorn, nyei dorn nor se aav lamh dangx aqv. Laengz zingh camv haic. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic yaac daux gaux bun yie mbuo oc. Liuz nor aengx maaih ziex dauh fu'jueiv yiem naaiv yaac se longx nyei, yie mbuo aengx doqc jienv sou mingh. Aengx maaih hlaax lengh nyieqc nor, yie mbuo duqv dingh horqc dorngh, mv doqc sou aqv. Hnangv naaic nor, naaiv se yie mbuo nyei gong oc. Laengz zingh yietc zungv. Daaih tov juix ziangh hoc nzuonx bun fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Sen taan taux jiex daaih nyei jauv. Nqa'haav laai jiex se mbuo maaih dorv biaav oc, se bun wuov naaic oc. Laengz zingh fin-saeng. Aengx zorqv yietv taux mbuo nyei guanh yietc zungv zorqv yietv fin-saeng, Baeqv Fuqv fin-saeng, Wuonh Doqc fin-saeng, Guei Sen caux jienv Li oc. Mv zeiz, ih muonz mv maaih Li, tov zuiz. Jangx taux ninh haic, jangx taux ninh nyei. Ih muonz ninh duqv daaih caux mbuo aengx zorqv yietv Sen, aengx zorqv yietv dauh dauh yietc zungv mangc dienx taaih caux norm ziangh hoc oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei en. Norm leiz-baaix jiex daaih nor, hnangv fin-saeng, Kaiv Fuqv fin-saeng gorngv nor, yiem Janx-Taiv deic-bung naaiv yie mbuo duqv dingh lauh deix nyei. Yie ganh nor duqv dingh 4 hnoi, caux jienv njang hnoi nor 5 hnoi duqv dingh gong. Yaac maaih ziangh hoc nzuonx biauv, ih zanc yie yiem mungv naan, yie nzuonx taux yie mbuo nyei laangz yiem naaiv, duqv buangh yie mbuo nyei muoz-doic, yie ganh nyei muoz-doic, duqv buangh maa gux ong mbuo, buatc ong buatc gux mbuo, ninh mbuo gox, ninh mbuo hnyangx-jeiv nor, camv aqv, gox aqv. Aengx mangc taux mbuo ganh nor, mbuo ganh buatc mbuo ganh gox aqv. Mv baac buatc ninh mbuo yaac henv nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac gorngv daux gaux weic ninh mbuo nyei fun nyei hnangv naaic, ninh mbuo nyei sin-sei nor, maaih deix baengc mv baac buatc ninh mbuo maaih zatv nyei nor, hnangv naaic nor buatc mbuo lauh lauh buatc ninh mbuo, nzuonx mingh buatc ninh mbuo nor, hnangv naaic nor mbuo longx hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh. Aengx zien-zien nor, ih zanc nor yiem Janx-Taiv deic-bung mv baac zuqc yuoqv nyei, yuoqv haic. Weic zuqc yie mbuo ziex hnyangx nor yiem bung nor yie mbuo pietv wuom, pietv wuom laangh hnangv naaic hnangv. Mv baac duqv i buo hnoi naaiv maaih mbiungc, maaih mbiungc daaih yie yiem wuonh-ndie mungv lauh haic mv buatc mbong aqv nor, lauh lauh nzuonx biauv nor buatc mbong. Duih luiz mbiungc nor maaih mouc nzueic gau, camv gau yiem yie wuov ziex laangz nor, yiem yie mbuo nyei laangz za'gengh nzueic hnangv, hnangv lungh, hnangv juangv nyei ziangh hoc wuov nor. Laengz zingh Tin-Hungh, laangh nyei yaac dorngc zorm hnyouv nyei nzuonx taux biauv, yaac duqv maaih ziangh hoc caux yie mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz longc ziangh hoc caux ninh mbuo, lauh lauh duqv buatc ninh mbuo, za'gengh longx hnyouv haic. Yaac naaiv hnangv, yietc norm leiz-baaix. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh fin-saeng. Dorh naaic aac, tov naaic joux gaax, meih zuqc, meih duqv pietv ziex korqv wuom nyei aqv? Yie mbuo ziex mbong nor, yie mbuo mv duqv yiem mv ndie mungv nor, yie mbuo mv duqv nyienx, mv duqv pietv wuom oc. Ih hnyangx yie mbuo mv pietv wuom. Tov naaic gaax norm leiz se pietv wuom naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Yie buatc hnyangx-hnyangx haaix zanc se buatc pietv, pietv. Yiem Janx-Taiv bung nor, ninh mbuo pietv wuom nor, zien-zien ninh mbuo nyei pietv wuom naaic maaic korqv fai nyei, ninh mbuo mingh pietv bun domh mienh hnangv naaic hnangv, pietv bun ninh mbuo nyei buoz hnangv naaiv zaeng jienv liuz bun domh mienh buang waac, longx nyei waac bun fun-faqv, bun fu'jueiv hnangv naaic hnangv. Mv baac zoux gau nor, mienh lunx mienh ninh mbuo oix zoux muonh nyei, oix zoux, ninh mbuo zoux muonh nyei nor, ninh mbuo zuqc pietv seix deix nyei liuz, mingh pietv taux mbuo nyei sin lo haic hnangv naaic, ninh mbuo zoux muonh hnangv naaic hnangv. Ninh mbuo aengx nyienz jienv mbuonv orqc, ninh mbuo mbuonv nzaatv jienv mbuonv baeqc camv nyei. Hnangv naaic jangx mbuo se jangx taux fin-saeng gorngv ga'nziex mv cuotv ndau orqc. Dangh ngaih mbuo pietv ndorn liuz. Laengz zingh ga'naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv fin-saeng caux jienv wuov Sen caux naaic orqc. Taux ih ganh nyei ziepc hmien buonc nor se nyei gong daaih hnangv yietc gau nor daaih mbenc sou lo haaix liuz aqv. Mbuo yaac aengx mbenc jienv nzung nor. yiem norm leiz-baaix hmz caux mbuo leiz-baaix luoqc oc, yie mbuo oix mbenc jienv houc Ziouv Yesu siouc kouv fai Ziouv Yesu faaux nangh caux jienv oc. Mbuo ih hnyangx nor mbuo ganh nyungc deix, mbuo jiu-baang nor mbuo mv yiem buoqc zaangc dorngx houc aqv, mv baac mbuo cuotv mingh ganh norm dorngx, mingh norm dorngx go deix nyei, nziouc mingh niouv cie ndortc fai niouv lutv nor, daaih oix zuqc mingh yietc norm ziangh hoc nor. Ih hnyangx nor mbuo mingh duqv juangc jienv camv norm jiu-baang nyei, gapv jienv liuz mbuo ndorm nor mbuo juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv liuz aqv, da'nyeic aanx nor mbuo duqv mingh caux jienv jiu tong nziaauc deix la'haaix. Hnangv naaic, se laengz zingh Ziouv nyei en oc. Hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc, borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh nor, tov Kei Fuqv Fin-Saeng oc tengx mbuo daux gaux jiez gorn liuz aqv. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo nyei hlo hnangv haaix tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, dorh ziec meih Ziouv, ih muonz meih ganh dorh jienv yie mbuo duqv qangx daaih yiem naaiv dienx taaih, cuotv daaih buangh mienh muoz, yaac cuotv daaih buangh doic yiem naaiv. Yaac yie mbuo mbenc jienv hnyouv, yaac mbenc jienv Ging-Sou daaih orn mienh lunx mienh nyei hnyouv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv dorh yie mbuo nyei ih muonz nyei gong yietc zungv, gorngv yie mbuo gorngv nyei waac fai yie mbuo zoux haaix nyungc, bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc oc. Yaac tov meih Ziouv dorh mv deix mbenc daaih nyei Ging-Sou, duqv wuonh doz fin-saeng mbenc nyei Ging-Sou, dorh mv deix meih nyei kuv waac haih mingh orn mienh nyei hnyouv, haih orn lengc jeiv nyei mienh lunx mienh nyei hnyouv oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov zuiz ih muonz nyei gong bou yietc zungv bun meih Ziouv tengx dorh. Yaac jangx taux Li ninh maaih ninh gong camv, ninh mv duqv bieqc caux yie mbuo buangh ih muonz naaiv, yaac tov meih Ziouv Singx Lingh dongh yiem dorh jienv ninh nyei gong bou zoux haaix nyungc bun zoux duqv tong nyei nyungc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziec meih. Yaac jangx taux a'naaic njang hnoi ninh yiem jiex mungv naaiv yaac zuqc aengx ndaix yietc cien lorh, yaac tov meih Ziouv dorh jienv jauv taux dorngx longx nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dorh ziec meih. Yaac laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh buatc Wuonh Sen youz nyei baengc ndutv nzengc, yaac caux jienv ninh dorn yaac longx, ninh nyei sieqv dorn yaac longx, caux jienv ninh mbuo biei dauh dauh nyei fu'jueiv yiem naaic juangc jienv yiem dorngx yaac longx. Za'gengh laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh buatc ndau wuov hmuangx nyei fai mbiungc nyei ziangh hoc, domh nziaaux ziangh hoc jiex cuotv aqv. Liuz ih zanc se buangh zuqc njien-youh nyei jauv. Tov meih Ziouv duqv zipv njang-laangc, yaac tov meih Ziouv dorh jienv ninh mbuo mingh. Yie mbuo dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh, yaac tov zuiz wuonh doz fin-saeng ih muonz ninh mbenc nyei Ging-Sou, ninh gorngv nyei waac joux joux, tov meih Ziouv Singx Lingh tengx dorh oc. Yie mbuo dorh ziec daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Norm hoc nor mbuo tov Kei Fuqv Fin-Saeng tengx mbuo bungx deix dongh wuov jiex daaih maaih mienh zaah mangc jienv mbuo mingh liuz maaih deix mienh mborqv fienx fai la'haaix oc. Ih zanc nor tov naaic maah, tov naaic tengx doqc. Yie corc mv duqv wuov deix comment faaux mv baac zorqv deix mv deix hnangv. Naaiv ninh longc phone daaih mangc mv nangc mbienc buatc mv bei. Naaiv buatc nyei fai? Ok, yie duqv nyei oc, fin-saeng aac. Laengz zingh Tin-Hungh aengx laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic mangc jienv caux jienv nqa'haav ninh mbuo aengx caux jienv daaih bieqc mangc orqc. Wuov norm leiz-baaix nziex daaih nor, maaih mienh caux jienv mangc yietc zungv 11,000 dauh, aav lamh 12,000 dauh. Maaih yietc zungv 237 norm comment. Ninh mbuo bun, mv zeiz, ninh mbuo bun buoz-ndoqv nyeiz caux jienv mba'nziu daaih 237, aengx maaih 220 dauh comment orqc. Naaiv benx Việt Nam nyei waac. Aengx maaih 47 dauh ninh mbuo share, chia sẻ. Aengx maaih yietc kuaaiv fai? Aengx maaih yietc kuaaiv, ok, maaih yietc kuaaiv, ok. Dongh naaiv fai? Mv kuaaiv naaiv, bun muonc nyei gorngv se maaih 149 dauh bun buoz-ndoqv nyeiz, aengx maaih 56 dauh bun mba'nziu, aengx maaih i dauh bun hnamv nyei, camv jienv mba'nziu hnamv nyei bun mbuo. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh mienh muoz-doic caux jienv mangc, aengx caux jienv share, aengx mborqv waaic daaih. Hnamv daaih maaih ziex dauh nyei bungx fienx daaih mbuox gorngv laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng mbuo gorngv Ging-Sou bun ninh mbuo orn ninh mbuo nyei hnyouv, yaac maaih ziex dauh bun biangh daaih. Zingh camv. Ok. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Hnamv daaih maaih mienh muoz-doic corc mbuo comment daaih fai maaih deix mbuo doqc mv duqv gaengh liuz fai, baac yie mbuo corc doqc zaah jiex mingh, mbuo yaac daux gaux weic yietc zungv mienh muoz-doic nyei. Lengc jeiv nor, yie mbuo naaiv yiem naaiv Janx-Zei Guoqv oc, aav lamh maaih mienh lunx wuic mv baac benx wuov Janx nyei, Janx nyei. Liuz ninh mbuo ih hnyangx ninh mbuo zoux yiem wuov Bắc Sơn oc, yiem Bắc Sơn jiu-baang. Hnamv daaih maaih ziex baeqv mienh lunx mienh. Lengc jeiv se benx wuov sienx Ziouv nyei mienh, liemh Janx, liemh mbuo mienh yietc zungv caux jienv. Yietc hnyangx ninh mbuo mbenc yietc nzunc oc. Lengc jeiv se mv deix naaiv benx dongh wuov lunx nyei mienh, hnangv doix bieqc horqc nyei fai maaih deix nor ninh mbuo dongh wuov mienh lunx mienh ninh mbuo mv nangc duqv gapv zunv nyungc wuov. Mv baac mv nzunc nor ninh mbuo zoux jienv hnangv naaic nor daaih yietc zungv weic zuqc taux mv deix qangx naaiv mbuo daaih duqv dingh gong nyungc wuov. Horqc dorngh ninh mbuo dingh sou liuz yietc zungv mingh gapv jienv liuz, duqv juangc jienv jiu tong, duqv juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac liuz aqv, juangc jienv laanh ceix laanh hnangv naaic lorqc. Hnangv naaic se mbuo jangx jienv mv deix mv norm wuic liuz daux gaux weic. Hnangv naaic ih zanc mbuo tov mbuo doqc fin-saeng oc, daux gaux bun mv norm wuic nyei mienh lunx mienh, bun yietc zungv ninh mbuo zoux nyei jauv se bun ninh mbuo duqv njang-laangc. Mv daan mbuo naaic hnangv, yaac tov aengx daux gaux weic yietc zungv mienh lunx mienh, maiv gunv yiem haaix norm guoqv yaac yietc zeiz. Maaih deix ninh mbuo mingh doqc sou, fai maaih deix njiec mungv daaih lorz gong zoux lorz haaix. Mv baac maaih camv nyei ninh mbuo ziang naaic mv jangx mingh buoqc zaangc Ziouv nor. Liuz tov fin-saeng daux gaux jienv weic ninh mbuo daaux nqaang nzuonx daaih, hnangv loz wuov norm yiem biauv nyei ziangh hoc norm jienh nyei mingh buoqc zaangc Ziouv nyei. Fin-saeng aac, ga'tov dien ziangh hoc oc. Liuz ndau wuov, zinh ndaangc fin-saeng daux gaux nor, tov jangx taux deix maaih dauh mienh muoz-doic yiem wuov ndiev Naamh Bung. Ninh gorngv maaih dauh dorc nor ndaangc sienx Tin-Hungh, longc hitv ninh longc dauh mv sienx Tin-Hungh liuz nor, haiz gorngv zuqc mienv hoic, haiz gorngv zuqc mienv hoic liuz heuc mbuo nyei guanh tengx daux gaux. Liuz nor ninh mbuo fin-saeng yaac mingh taux jienv, mingh taux jienv daux gaux liuz, naaic liuz ninh mbuo yaac zipv zipv, haiz ndo naaiv haaix norm, mv baac se hiuv deix se ndaangc ninh sienx Ziouv nyei ninh longc mv sienx Ziouv nyei mienh, liuz nqaang hitv naaiv nor zuqc mienv hmuangx nyei qangx, hmuangx nyei qaqv giuv zuqc i hmuangv naaic kouv haic. Liuz nor, ih hnoi leiz-baaix hnoi naaiv ninh jiex daaih ndau wuov heuc fin-saeng yiem norm dorngx naaic tengx daux gaux. Liuz nor ih hitv ninh nzuonx wuov bung liuz, nzuonx ninh nyei nqox wuov bung, liuz ninh ganh nduqc dauh hnangv. Ninh gengh heuc tengx ninh daux gaux, heuc tengx taux mienh muoz-doic daux gaux. Yaac liuz aengx maaih dauh Jaa-Miuh yiem wuov jiex Hà Giang yaac bungx fienx daaih gorngv ninh nyei muoc yaac zuqc mienv hoic. I diuh fienx nzengc gorngv zuqc mienv hoic, hitv haih gorngv waac haih butv ndin nyei, mv cing. Yaac mv duqv naaiv hitv naaic, jaic njiec mbungv qorngv qorng nyei, mangc hnangv jaax, ninh gorngv mangc hnangv jaax hnangv mienv nor, ninh gorngv hnangv naaic. Ninh oix heuc mbuo gengh zien haic buatc ga'nziex nyei. Liuz tov mbuo yietc zungv mienh muoz-doic se gorngv mbuo yiem gu'nguaaic dienx taaih, Facebook, YouTube muangx haic lorz jangx taux weic mv deix i dauh longc mbuo nyei sienx fim daux gaux bun ninh mbuo, tov Tin-Hungh nyei qaqv tengx duqv ninh mbuo hingh jiex deix hmuangx orqv nyei qaqv naaiv. Ok, nor yie aengx timv dien, tov daux gaux weic ndau wuov yie mbuo Taiv deic naaiv, mv deix i ziex hnoi naaiv, jiez gorn yiem hnoi, nyei hnoi, ih hnoi benx nqa'haav laai hnoi, ndau wuov ninh mbuo mienh lunx mienh nyei wuic. Yie naaiv daux gaux weic deix mienh lunx mienh ninh mbuo nzuonx biauv. Lingc jeiv nyei maaih Laauh Guoqv mienh lunx mienh, camv laanh nyei, yaac aengx taux naaiv Janx-Taiv nyei camv laanh nyei, ninh mbuo maaih deix yiem go nyei, yiem ndiev korng laanh wuov naaiv, ninh mbuo gengh nzuonx go haic. Naaiv ninh mbuo zuqc niouv cie nzuonx naaic jauv naaic, 300 lo jauv, cin norm dongc naaic za'gengh go nyei. Tov daux gaux weic bun ninh mbuo baengh orn nyei nzunc daaih biauv. Aengx liuz wuov aengx tov fin-saeng daux gaux yietc nzunc ih zanc nor, zien-zien nor, gengh haiz guaax hnyouv taux mienh lunx mienh taux ndau wuov dongh, weic zuqc yie kov loc duqv zipv fienx daaih maaih dauh mv zeiz mbuo mienh benx Janx mv baac zuqc nduov, zuqc ndau wuov, mbuo heuc ndau wuov call center fai ndau wuov, mienh heuc mienh wuov meih wuov, maaih dauh wuov za'gengh wuov kouv gau, ninh yiem Sien Lorh mv baac ninh zuqc nduov cuotv taux ndiev Hatc Njaaic naaiv, go haic yiem dieh naaiv mingh nor, zungv nqaeqv zuqc siec norm, juqv siec norm saengv nyei. Juqv siec norm saengv ninh za'gengh gamh nziex gau taux ndiev mingh, zuqc Janx nduov, ninh ndortv nyaanh, yie mbuo Janx-Taiv nyaanh nor, 300,000 nyei dorngx. Liuz nor ninh nyei domh mienh la'haaix yaac, ninh yaac gunv baeqc nduov ninh domh mienh fungx nyaanh bun ninh, borqv bun deix Janx nzengc. Naaiv ih zanc se hungh jaa nduov deix Janx-baeng ninh mbuo buatc gorngv dauh m'sieqv dorn zuqc nduov nor, ninh mbuo zunc njiec cuotv taux ndiev mingh tengx ninh. Se gorngv tengx mv hingh nor, yangh daaih ninh mv baac zuqc zorqv benx zuqc zoux Janx nyei nouh mi'aqv. Ninh zuqc zorqv mi'aqv, mv baac ninh mbuo mingh zunc hingh mingh. Ninh mbuo za'gengh goiv haic oc, dongh mv deix nongc mv deix mienh nor za'gengh goiv haic, ninh mbuo za'gengh nduov mienh lunx mienh. Liuz nor daux gaux weic deix mbuo mienh nyei mienh lunx mienh maiv zuqc nduov, za'gengh kouv mbuo zuqc mbong longx. Ninh mbuo m'deix naaic ninh mbuo gorngv ninh mbuo doqc sou hlang nyei, ninh mbuo zuqc nduov m'deix naaic doqc sou hlang nyei, ninh mbuo guai nyei, mv zeiz gorngv ninh mbuo mv mienh hngongx mienh mv zeiz. Ih zanc ninh mbuo nduov naaic ninh mbuo nduov mienh guai mienh, ninh mbuo mv zeiz nduov mienh hngongx mienh. Naaiv za'gengh gamh nziex nyei. Nzunc baav naaic dienv dorngx mbuo piatv zuqc hnangv ninh mbuo haih nduov mbuo. Liuz nor se mbuo oix zuqc mbong longx yaac tov fin-saeng tengx daux gaux, mbuo mienh lunx mienh buangh zuqc nyei jauv. Aengx tov mbuo doqc fin-saeng jangx jienv yiem wuov, yiem mbuo nyei ih muonz naaiv orqc, maaih dauh ninh fiev mbuox daaih gorngv ninh nyei maa mv haih gorngv, ninh nyei maa daaih, zeiz nyei, zoux naaic mbuo mv haih gorngv waac nor. Hiuv duqv ndaangc mv haih gorngv fai buov nyungc mv haih gorngv waac mbuo mv hiuv nor. Mv buatc ninh bungx. Mbuo sin gorngv daux gaux Ziouv hiuv orqc. Ziouv oc, hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux orqc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac laengz zingh Ziouv. Ziouv bun yie mbuo mouz dauh duqv maengc ziangh qiex tauv, bun yie mbuo aengx ih muonz duqv maaih qangx gapv zunv yiem naaiv juangc jienv duqv cuotv dienx taaih. Korv-fiqv haic ih muonz yie mbuo maaih yie mbuo nyei doic Li daaih caux jienv yie mbuo gapv zunv yiem naaiv. Mv baac mv benx haaix nyungc yie mbuo hiuv duqv yie mbuo nyei doic Li se baengh orn nyei, mv baac weic ziex nyungc ninh yiem horqc dorngh doqc sou nyei jauv ziex nyungc daaih nyauv zorqv zuqc ninh hnangv. Se mv zeiz gorngv ninh butv baengc haaix nor ninh cingx daaih caux mv duqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo sienx gorngv nor ninh maiv daaih caux yie mbuo, mv baac ninh hnyouv yaac caux yie mbuo nyei. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, yie mbuo juangc jienv caangh laangh jiu tong doic cuotv dienx taaih taux naaiv, yie mbuo oix daux gaux weic yietc zungv mienh muoz-doic. Ndaangc jiex yie mbuo oix daux gaux weic taux yiem naaiv Việt Nam Bapv Bung Maengx haiz Guei Sen Saeng gorngv yiem Bắc Sơn jiu-baang oix mbenc yietc norm mienh lunx wuic bun fingx-fingx mienh, fingx-fingx janx, dongh zinh ndaangc ninh mbuo mingh doqc sou fai ninh mbuo mv duqv qangx duqv mingh wuic, yiem norm wuic ninh mbuo oix mbenc daaih ziex bung Ziouv nyei bou, Ziouv nyei gong-mienh oix nyei, mauv nyei se bun ninh mbuo haih duqv bieqc wuic, duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac orn hnyouv ninh mbuo, bun ninh mbuo fingx nzuonx daaih, bun ninh mbuo lomh nzoih juangc jienv ziepc zuoqv zoux daauh dangh nyei gong se hnamv Ziouv, sienx Ziouv hnangv zinh ndaangc jiez gorn wuov nor, bun ninh mbuo haih zaangv wuonv ninh mbuo nyei sienx fim, bun ninh mbuo haih duqv njoux yaac aengx hnangv njang nor hinc aengx cuotv bun ga'hlen mienh, dorh jienv ninh mbuo nyei taux dorng jaa nyei ziangh hoc, taux ninh mbuo nyei auv, ninh mbuo nyei dorn-jueiv yaac fih hnangv nyei duqv hiuv taux njoux en nyei kuv fienx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo aengx daux gaux weic yietc dauh doic longc zuqc dongh wuov maiv sienx nyei mienh nyei nqox maiv sienx, se naaiv Wuonh Sen duqv zipv daaih. Ih nor ziouc zuqc mienv, zuqc Saadaan muoqv kouv haic, mv lamh kaux dorngx. Ih nor ziouc ninh mv dauh muoc fai dorc ninh aengx nzuonx nqox wuov bung mingh, kungx maaih ninh ganh sienx hnangv. Ninh nqox wuov bung yaac mv gaengh sienx yietc dauh. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv dongh yie mbuo longc puix seix caux mv sienx nyei mienh se aqc nyei, weic zuqc sienx fim nyei jauv maiv doix dongh, yaac maiv doix-diuc yie mbuo aqc duqv mingh, fai nor weic ziex nyungc bun ninh mbuo longc daaih ih hnoi ziouc gengh aqc nyei, Ziouv aac. Mv baac yie mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh yiem haaix maaih hnyouv zatv ganh njiec, nyiemc ganh nyei zuiz lorz Ziouv, Ziouv oix taux, Ziouv oix tengx, Ziouv oix zorc longx ninh mbuo. Weic naaiv tov Ziouv meih ganh tengx taux mv dauh muoc fai dorc, bun ninh haih yiem jienv aqc nyei qangx, aqc nyei dorngx, bun ninh haih zaangv wuonv sienx fim, liuz haih dorh duqv ninh biauv zoux hmuangv dorc, hmuangv doic haih daaih sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh fai laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo aengx jangx taux yietc dauh miuc gorx-youz yiem Hà Giang yaac fih hnangv nyei, zuqc mienv muoqv, hoic ninh kouv haic, haih butv ndin yaac zuqc jaic mingh nziex butv baengc ziex nyungc fai. Ziouv aac, dongh yiem hmuangx nyei qaqv za'gengh zuqc ziex nyungc ging-borqc. Tov Ziouv meih ganh korv-lienh dongh dauh miuc gorx-youz, bun ninh haih duqv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei njang, liuz Ziouv Tin-Hungh nyei zien leiz bun ninh hiuv taux zien leiz, zien leiz ziouc oix bungx nqoi ninh. Laengz zingh Ziouv nyei en. Dongh deix i dauh zuqc mienv muoqv naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh ganh tipv qaqv, meih ganh taux, meih ganh njoux ninh mbuo, bungx ninh nqoi ninh mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, yie mbuo juangc jienv jangx taux Taiv-Guoqv ih zanc duqv i hnoi jiex daaih ninh mbuo koi mienh lunx mbuih. Aengx maaih ziex hnoi naaiv, njang hnoi hnangv hnoi naaiv baac aqv, ninh mbuo maaih deix yiem go nyei, dongh ninh mbuo nzaanx wuic nyei ziangh hoc, Ziouv goux jienv ninh mbuo baengh orn juangc jienv koi wuic jiex daaih. Sienx gorngv jiex norm wuic yaac camv mienh lunx mienh duqv fingv, duqv Ziouv nyei waac orn hnyouv, duqv ziex nyungc daaih orn hnyouv ninh mbuo. Tov Ziouv bun mienh lunx mienh yietc zungv ninh mbuo zipv daaih yiem ninh mbuo hnyouv, orn ninh mbuo, bun ninh mbuo sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, jorm hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Maaih deix yiem Laauh Guoqv ninh mbuo nzuonx ganh norm guoqv, nzuonx go nyei, Ziouv ziux goux dorh jienv yiem taux Taiv-Guoqv, maaih deix yaac yiem ndiev Korng Laan Saengv, Ziouv ganh dorh jienv ninh mbuo nzuonx, nzuonx buo biei baeqv kilo jauv go nyei. Ziouv beu ziux goux jienv ninh mbuo baengh orn haaix nor daaih taux wuic. Tov Ziouv beu ziux goux jienv ninh mbuo baengh orn nyei nzuonx oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, yie mbuo jangx taux yiem Taiv-Guoqv yaac maaih yietc dauh m'sieqv dorn zuqc janx nduov mingh, nduov mingh yietc kang jiex yietc kang, nduov zorqv duqv nyaanh, zorqv nyaanh camv gau, ndortv nyaanh camv gau, wuov dauh m'sieqv dorn zuqc zorqv nyaanh camv gau, ndortv zorqv nyaanh mv gaengh gaux, mv baac ih hnoi ziouc liemh wuov dauh m'sieqv dorn zuqc nduov jienv mingh yietc kang jiex kang, gengh haiz kouv aqc nyei, mv hiuv duqv haaix nor. Laengz zingh Ziouv bun hungh jaa lorz hiuv duqv fienx. Ih hnoi hungh jaa bieqc bouc ninh mbuo lorz za'eix tengx wuov dauh m'sieqv dorn aqv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv hungh jaa, yaac bun ninh mbuo haih mingh duqv hingh, liuz haih tengx duqv wuov dauh m'sieqv dorn bun ninh cuotv daaih nzuonx daaih caux hmuangv doic, maiv gunv zinh nyaanh zuqc ndortv, liuz aengx nduov yiem die maa muoz-doic fai aengx caux jienv jui mingh zuqc ndortv yaac baac, mv baac da'faanh ninh nyei maengc, ninh nyei ziangh maengc duqv nzuonx taux biauv, ninh dauh mienh duqv nzuonx taux biauv caux hmuangv doic caux muoz-doic baengh orn nor longx aqv. Tov Ziouv meih ganh tengx jienv bun hungh jaa haih siepv-siepv nyei mingh dangv duqv hingh, dongh guv guaix nyei mienh, dongh hnyouv waaic maiv laangh fim nyei mienh, ninh mbuo hnyouv mv benx nyei mienh oix nduov, oix nduov mienh, haaix dauh maaih nyaanh nduov nyaanh, haaix dauh mv maaih nor ninh mbuo haih dorh mingh zoux doqc gaux. Tov Ziouv meih ganh korv-lienh oc. Meih yaac tengx taux wuov dauh m'sieqv dorn oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ih muonz yie mbuo zipv camv dauh fienx yiem naaiv Facebook doic, mv baac yie mbuo haih zipv duqv yietc dauh se naaiv Lương Phượng ninh daux gaux weic ninh nyei maa. Ninh maa heuc Naaic, gorngv mv haih gorngv waac. Yie mbuo mv hiuv duqv weic haaix diuc ninh nyei maa mv haih gorngv waac. Se gorngv yiem ndaangc jiex daaih nor, yie mbuo mv haih hiuv haaix nor. Mv baac se gorngv weic butv baengc fai jiex daaih ziex nyungc zoux bun wuov dauh ninh nyei maa mv haih gorngv waac nor, tov Ziouv meih ganh korv-lienh, meih mbenc za'eix bun dauh muoc nyei maa, bun ninh haih gorngv waac fai lorz ndie-sai nyei ziex nyungc ndie haih orn duqv, haih zorc duqv dongh dauh Naaic ninh nyei baengc haih longx daaih oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv, laengz zingh ih muonz bun yie mbuo duqv maaih qangx gapv zunv yiem naaiv juangc jienv fu-sux Ziouv meih. Maiv gunv hmien mv doix hmien, mv baac yie mbuo sienx gorngv yie mbuo hnyouv doix nyei, yie mbuo hnyouv caux nyei, yie mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux yietc nyungc gong se oix fu-sux Ziouv, oix jiex yie mbuo nyei haih tengx duqv deix baav mienh lunx mienh. Naaiv se yie mbuo mbaeqc, yie mbuo mauv. Tov Ziouv Singx Lingh ganh ziux goux yaac dorh yie mbuo. Yie mbuo zorqv dongh ih muonz yie mbuo qiemx nyei daux gaux jiex daaih nyei nyungc-nyungc zorqv juix yiem Ziouv Yesu Giduc. Tov Ziouv tengx yie mbuo, korv-lienh yie mbuo yaac liuc leiz bun yie mbuo oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Dor-ziec daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc, zingh mbuo dorh fin-saeng duqv daux gaux weic yietc zungv. Liuz aqv, ih zanc norm mbuo juangc jienv muangx diuh nzung. Tov Kei Fuqv fin-saeng, mbuo buatc dauh ndau wuov muoc fai ninh heuc jang naaic fai ninh fiev janx-zei ndaangc taux aqv. Ninh maa benx haaix nyungc fai buatc nyei saah? Ninh gorngv ninh maa nor, ninh gorngv ninh nyei maa caqv-bouc daaih za'naaic mv haih gorngv waac mingh nor, liuz mv hiuv duqv buov haaix nyungc ni. Hnangv naaic nor gorngv, eix leiz gorngv zinh ndaangc haih gorngv nyei liuz nor, ninh buangh zuqc mv haih gorngv oc. Mbuo muangx diuh nzung fai fin-saeng aac? Zeiz nyei oc, fin-saeng aac. Diuh nzung daaih meih ginv daaih gorngv jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh oc. Jiez sin daaih Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic zuqc Ziouv korv-lienh yaac hnamv haic mbuo. Oix zuqc fungx mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv, bun ninh longc mbuo zoux ninh nyei kuv gong. Mbuo oix zuqc jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv bun mbuo benx ninh nyei baamh. Fu-sux Ziouv oix zuqc buangh hnyouv buangh eix, a'hneiv zoux maiv gunv benx haaix nyungc gorngv. Tov Ziouv bun mbuo jorm hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, baaix bun mbuo nyei gong, zunc kuv fienx mingh gormx naaiv lungh ndiev, bun maanc mienh dauh dauh hiuv duqv kuv fienx. Yie oix zien zuov hnyouv fu-sux Tin-Hungh, tov Singx Lingh bun qaqv yie zien fu-sux, dorh dingh naaiv wuov daaih nzuonx lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo zipv Ziouv Yesu duqv yiem. Tov Ziouv bun mbuo jorm hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, baaix bun mbuo nyei gong, zunc kuv fienx mingh gormx naaiv lungh ndiev, bun maanc mienh dauh dauh hiuv duqv kuv fienx. Yie oix zien zuov hnyouv fu-sux Tin-Hungh, tov Singx Lingh bun qaqv yie zien fu-sux, dorh dingh naaiv wuov daaih nzuonx lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo zipv Ziouv Yesu duqv yiem, bun ninh mbuo zipv Ziouv Yesu duqv yiem. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Liuz aqv, ndaangc mbuo oix juangc jienv muangx Ziouv nyei waac, yangh Ziouv nyei bou, mbuo doqc fin-saeng nor, mbuo maaih dauh tengx mbuo mbenc jienv biaa buon nyei sienx fim oc. Tov Son oc. Mangc gaax ih muonz aengx maaih dauh ndaangc mbuo wuov norm leiz-baaix mbuo mangc maaih dauh ong mi'aqv. Ih muonz ziouc maaih dauh gux mv bei oc. Ninh mbenc dauh nda'maauh naaiv zinh ziangh mv bungx cuotv mingh niaa, nda'maauh biaux mingh loh. Meih guon jienv, guon jienv fai yie mbuo mv haiz meih. Yie guon jienv liuz yie heuc dauh nda'maauh daaih, yie sic koi oc, laengz zingh. Ok, hnangv nor ninh taux daaih, fin-saeng mangc gaax, tengx yie bungx mangc gaax, bun yietc zungv mienh muoz-doic mbuo duqv juangc jienv. Yie hnamv daaih, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh mienh gangx mangc norm fangx mbuo zungv hiuv duqv dauh nda'maauh. Liuz mbuo yietc buatc wuov dauh nda'maauh, mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor, mbuo nyei hnyouv haiz ga'nziex aqv. Se gorngv mbuo buangh mingh haaix ndau gemh mbong, dorh naaiv meih nzuonx jiex mbong nor, meih gangx buangh wuov dauh nor, meih haiz hnyouv mokc aqv. Liuz nor mbuo haiz buangh wuov dauh naaic nor, za'gengh maanc liouc nyei, meih se haih biaux duqv ndutv. Se gorngv biaux ndutv naaic zoqc haic oc, zoqc haic mienh haih biaux duqv ndutv ninh oc. Liuz nor, wuov dauh zorqv ga'naaiv, ninh zunc ga'naaiv naaic siepv haic. Se gorngv ninh mor haaix dauh fai ninh mor haaix nyungc naaic, mbuo buatc biaux duqv koix nyei se zoqc nyei oc. Liuz nor ih hnoi yie oix gorngv naaiv diuh gouv se gorngv taux naaiv dauh nda'maauh, nda'maauh nyei gouv se hnangv naaiv nor gorngv. Yiem njiec yietc hnoi gengh jorm haic nyei, maaih dauh nda'maauh. Wuov dauh nda'maauh naaiv, nda'maauh hlo, henv yaac siepv. Mbuo buatc wuov dauh nda'maauh naaiv, mbuo hiuv duqv nda'maauh kungx nyanc, nyanc orv, nyanc ndau wuov ziex nyungc nyei, dongh nyorng biei jiex zaux haaix nyungc benx orv ninh nyanc. Liuz nor, dongh mbuo mingh hei horngc domh deix buatc ninh mbuo yungz wuov deix mbuo mv hiuv duqv, mv baac se gorngv buangh gemh nyei nda'maauh nor mv hiuv duqv, nzengc ninh haih nyanc mbuo nyei. Liuz nor maaih yietc hnoi yuoqv haic, ninh hnyouv si haic aqv. Ninh hnyouv si haic, ninh mingh saau, saau norm mbong, aengx saau jiex norm mbong, saau jiex mingh jiex daaih, ninh yaac maiv buatc haaix nyungc. Liuz nor ninh momv jienv wuov zuov, momv jienv wuov zuov, ninh zoux corc hnangv daic nor. Ninh zoux hnangv daic nor liuz, jiex mingh ziangh hoc ndaauv nyei ninh haiz mau haic, haiz mv duqv qaqv. Liuz yietc norm ziangh hoc liuz ninh buatc maaih dauh, ninh buatc maaih dauh nauv toux. Mbuo hiuv nauv toux nyei oc, i norm normh hlo nyei wuov nyungc nauv toux wuov. Dauh nauv toux yangh jienv jiex, yangh jienv jiex liuz, mv baac jiex mingh liuz ninh buatc dauh nauv toux, ninh hnamv jienv, O, nyei la'anx fai lungh ndorm taux aqv, nyei hnaangx taux aqv, mv zuqc sie aqv. Ninh hnamv hnangv naaic liuz, ninh aengx hnamv hnamv yiem gu'nyuoz hnyouv buatc, Aa, mv dauh nauv toux fai niaa? Naaiv mbuo guix sin nor zungv haeqv yietc zungv biaux nzengc, momv jienv, hnamv, zorqv daaih lorh yaac mv gaux aax. Hnyouv sie daaih lauh aqv, zorqv daaih yaac mv gaux aax, nziex nyanc, nziex mv beuv. Hnangv naaic hnamv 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 hnamv, o, daaih zorqv daaih mv gaux mbuo nyei ga'sie beuv. Aengx wuov jongh norm hoc laaih, o, aengx mangc aengx buatc maaih dauh, mbuo heuc zoux jung oc. Maaih dauh jung yiem ganh norm dorngx, o, buatc wuov ndaangc wuov hliou m'zing jiex mingh mangc, aengx buatc maaih dauh jung hnyungx hnyungx nyei maanc maanc hnomv hnomv jienv mingh lorz wuom hopv. O, taux laaix dauh jung liuz ninh za'naaic hnyouv hnamv, mangc gaax wuov dauh nauv toux bun ninh koix aqv. Yie mingh mor wuov dauh jung ndaangc. Ninh senx senx nyorng jienv mingh, nyorng jienv mingh, nyorng jienv mingh mor dauh jung. Mingh haih taux nyei liuz, aengx momv jienv zuov. Ninh cuotv nyei hnyouv hnamv, O, duqv aqv naaic. Liuz nor, zoux gau dauh jung naaic, aengx biaux koix ninh mingh. Weic zuqc ninh hnyouv sie mau haic, zunc maiv zaaic jung aqv. Hnyouv sie mau zunc maiv zaaic jung. Liuz ninh zunc maiv zaaic, ninh piatv dauh jung liuz, ninh aengx hnamv, ninh aengx daaux nzuonx. Ninh aengx daaux nzuonx, ninh mangc ninh wuov dauh nauv toux, O, liemh nauv toux zungv mv buatc nyei. Liuz nor, Naaiv se yietc diuc nangv nyei, dongh m'dauh nda'maauh laic. Ninh yaac hnamv, yaac hnamv mauv haic, mauv gau, weic zuqc ninh zorqv nauv toux lorz ninh zorqv duqv nyei. Nauv toux lorz ninh zorqv duqv, mv baac jung, ninh hnyouv sie lauh haic, ninh zunc maiv zaaic, ninh zorqv mv duqv. Liuz ninh mingh zunc jung, jung yaac biaux, ninh daaux nzuonx, nauv toux yaac mv buatc mi'aqv. Liuz nor, naaiv diuh gouv se diqv dien hnangv bun mbuo buatc gorngv, m'dauh nda'maauh hnangv haaix nor. Ninh mv zieqv duqv ganh gorngv, o, mbuo hnyouv sie ndongc naaiv, da'faanh maaih nyanc duqv. Mv baac ninh maiv hnamv taux laaic, ninh hnamv jienv oix nyanc hlo, nyanc camv. Liuz njiec nqa'haav hingv mbuo buatc setv mueiz, mingh yaac mv maaih, daaux nzuonx yaac mv buatc. Naaiv mbuo buatc yietc diuh oc. Se gorngv ndaangc nor ninh zorqv nauv toux lorz, hnamv daaih ninh nyanc liuz ninh aengx mingh zunc duqv zaaic jung nyei oc. Mv baac ninh mv zoux mv laaic. Naaiv se yietc diuh bun yie ganh buatc jiex mauv, nda'maauh mauv haic, taux setv mueiz liemh nyungc mv duqv. Liemh nyungc mv duqv. Se gorngv yietc diuh bun yie hoqc duqv se gorngv, hnangv janx nyei waac gorngv, maaih yietc norm norqc yiem jienv mbuo nyei buoz naaiv, gauh maaih jaax-zinh jiex maaih i norm yiem jienv maengc ndiangx-gorn nor oc. Liuz nor, yie jangx taux yie ganh, a'jang yie mangc taux mv diuh gouv, yie jangx taux yie ganh zinh ndaangc yie yiem wuov ndiev Hà Nội, fin-saeng mbuo cingx mienh daaih njaaux piano, guitar, mborqv nzo, njaaux bass, njaaux organ. Ninh mbuo cingx daaih yietc norm ziangh hoc 500 nyaanh. Yie buatc dauh zoux mv nyungc yaauc haic, tiuv jienv dauh, o, yie oix hoqc mv nyungc. Nor liuz buatc dauh zoux jienv nyungc, aengx tiuv jienv dauh hoqc nyungc. Mbuo hiuv nyei, taux ih hitv nyei ziangh hoc, haaix nyungc mbuo yaac maiv haih duqv benx. Haaix nyungc mbuo yaac maiv haih duqv benx. Wuov norm ziangh hoc fin-saeng cingx daaih njaaux, mbuo mv ndortv zinh. Mbuo laaic, o, hoqc mv nyungc, buatc dauh zoux mv nyungc yaauc, mbuo aengx tiuv jienv nyungc, aengx tiuv jienv nyungc liuz, daaih aengx tiuv jienv nyungc. Taux ih hitv nyei ziangh hoc naaiv, yie zueiz jienv naaiv, mbuo nza'hmien buonc naaiv, corc mv haih duqv nyungc haaix nyungc duqv benx. Yietc diuh bun yie buatc gorngv, mauv aac, mauv. Setv mueiz ziouc daaih maiv maaih ndie nyungc haaix nyungc. Wuov nyungc yaac mv duqv, mv nyungc yaac mv duqv. Liuz nor, Ging-Sou yaac aengx orn yie ganh. Mbuo nzengc soux norm jiez zorng, kungx nzauh norm jiez zorng nziaaux gauh hlo. Aengx tiux mingh taux norm jiez zorng yaac maiv haiz laangh. Gengh haiz aqc gau bun mbuo nyei hnyouv. Mv maaih haaix zanc daaih maaih haaix nyungc daaih dapv duqv buangv, maaih camv, maaih deix liuz aengx oix deix, aengx oix deix, aengx oix deix. Hnangv naaic nor, liuz nor, se gorngv mbuo nyei hnyouv mauv la'yie haiz gengh, se gorngv mauv, se mv maaih bun haaix zanc daaih dorh bun mbuo buangv hnyouv. Mbuo buatc yaac maaih yietc joux Ging-Sou waac orn yie ganh nyei hnyouv, yaac orn taux yietc zungv mienh muoz-doic. Baulo mbuox taux Ti^mo^tai da'yietv wuov, da'luoqc zaang da'luoqc yiemc mingh taux da'betv yiemc. Waac mbuo sienx caux buangv hnyouv naaic se yietc nyungc longx haic bun mbuo. Naaiv se yietc diuh ninh gorngv heuc sienx caux buangv hnyouv. Hnangv naaic nor, yietc diuh bun yie buatc taux yie ganh, yie oix zuqc kaux nyei Tin-Hungh se haih buangv hnyouv. Se gorngv kaux yie ganh nor, mbuo baamh mienh hnyouv maiv maaih ndoqv, caangh mbu'ziex mv buangv, mauv nyungc mauv nyungc. Hnangv naaic se guiex diuh nda'maauh gouv, ninh mauv, yie ganh yaac mauv lorqc, yie ganh yaac mauv jiex daaih mv baac daaux nzuonx mingh daaih, mbuo zungv lorz mv buatc yietc nyungc dongh mbuo oix nyei. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc. Yie nyei gouv se nangv nangv nyei. Se gorngv mbuo haiz mbuo ganh nyei hnyouv fai yie ganh nor gengh haiz oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv bun mbuo haih buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei fai ih hitv mbuo nanv jienv nyei. Mv ndongc mienh mv baac, mv gauh camv mienh fai mv ndongc mienh, laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih. Laengz zingh camv, yaac mv haih dorh mingh fiuv-ndorqc mienh, beiv mienh. Naaiv se longx haic bun yie ganh. Laengz zingh camv. Laengz zingh oc, laengz zingh Sen. Laengz zingh Sen duqv taan taux gorngv mbuo yietc laanh mienh gauh longc jienv jiex hnangv Ziouv nyei waac njaaux mbuo gorngv, buangv hnyouv naaic se maaih gauh camv dongh wuov ninh mbuo maaih nyei wuov deix wuov, mv baac ninh mbuo mv buangv hnyouv oc. Fih hnangv nyei mbuo mouz laanh mienh nor, mbuo oix zuqc buangv hnyouv yiem Ziouv, dongh Ziouv bun daaih nyei ga'naaiv, dongh ih zanc mbuo maaih jienv nyei mbuo oc. Hnangv naaic nor, ih zanc nor mbuo mbenc jienv nyei hnyouv mbuo muangx jienv nyei waac oc. Tov doqc fin-saeng oc. Ziouv, dongh Ziouv bun daaih nyei ga'naaiv, dongh ih zanc mbuo maaih jienv nyei mbuo oc. Hnangv naaic nor, ih zanc nor mbuo mbenc jienv nyei hnyouv muangx jienv nyei waac oc. Tov zuiz yie nyei, yie muangx maiv haiz yiem wuov com nyei jauv, yie oix zuqc zorqv naaiv daaih muangx, zuqc maiv nangc zaaic. Mv hiuv duqv weic haaix diuc aqv. Liuz laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo jiex daaih, liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv ceng Ziouv, muangx gouv, muangx nzung jiex daaih. Liuz jiex dangh zoux nyei hnyouv ninh haih lunc nyei nyungc ih norm ziangh hoc se mbuo cuotv jienv dienx taaih nor, yiem yie mbuo jiu-baang doic maaih dauh gorx ninh coqv nzuonx seix mingh. Zoux nyei hnyouv ih norm ziangh hoc naaiv yie haiz zietc zietc nyei. Hnangv naaic yie maaih mangc yie zorqv wuov jauv faaux mangc gaax, zuqc zeiz fai mv zeiz. Orqc, nyei nor, ok. Nyei maaih dauh tengx yie zingh bungx duqv cuotv fai mv cuotv lorz nyei. Nanv daaih Gaiv Fuqv fin-saeng, Gaiv Fuqv fin-saeng aac, nyei naaiv yie bungx faaux daaih oc, dongh naaiv oc. O, ninh ceix baaix ndongc naaiv oc. Ih muonz maiv nangc yaauc, yie zuqc muangx i bung. Mv baac nor mbuo gorngv yiem naaiv oc, ndaangc jiex yie gorngv se ih muonz mbuo longc diqv dien ziangh hoc gorngv taux Ziouv nyei waac. Liuz ndaangc jiex doic gorngv se yie zuqc zipv fienx se yie mbuo jiu-baang doic maaih dauh coqv nzuonx seix mingh, zoux yie nyei hnyouv ih norm ziangh hoc ninh maiv nangc dingc. Liuz nyeic daaih da'nyeic nyungc yie oix gorngv se ndaangc wuov norm leiz-baaix yie bungx cuotv nyei Ging-Sou se yie fiev dorngc nzaangc, jangx jienv zoux daauh dangh nyei gong yiem Laauc Yaangh Sou oc, mv baac yie fiev daaih Laauc Yaangh, Yie, wuov norm ninh benx Nyei mingh oc. Tov zuiz mbuo yietc zungv oc, fiev daaih yie mv faanh mangc norm nzaangc dorngc. Ih muonz mbuo yaac fih hnangv nyei lomh nzoih juangc jienv maaih ziangh hoc gorngv taux Ziouv nyei waac. Mbuo nyei yiem feix hlaax nyei hoc dauh mbuo yaac gorngv taux gorngv faan zoux daauh dangh nyei gong. Ih muonz yie zorqv nyei, yie an jienv nyei buatc yaauc nyei faaux naaiv daaih buatc mv yaauc, mv hiuv duqv weic haaix diuc. Ninh mbaaix naaiv nor mv hiuv, mv baac ih muonz nyei hoc dauh se gorngv taux Jauv Sung Yie Laengz Nyei Waac. Jauv Sung Yie Laengz Nyei Waac. Laengz zingh mbaaix ndongc haaix fai mv nangc zien, mv baac Ging-Sou nyei waac yiem naaiv se buatc zien nyei orqc. Laengz zingh. O Tin-Hungh aac, yie oix zuqc jauv sung yie caux meih laengz nyei ngaengc waac. Yie oix zorqv ziec nyei ziec weic laengz zingh ga'naaiv nyei ga'naaiv fongc horc bun meih. O Tin-Hungh aac, yie oix jauv sung yie caux meih laengz nyei ngaengc waac. Yie oix zorqv ziec weic laengz zingh nyei ga'naaiv fongc horc bun meih. Ih muonz mbuo gorngv taux jauv sung yie laengz nyei waac. Naaiv yaac fih hnangv nyei mbuo oix zuqc zoux daauh dangh nyei gong aqv. Mbuo lomh nzoih mangc mingh norm-norm hoc dauh liuz yiem gorngv taux jauv sung yie laengz nyei ngaengc waac, yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc mingh yietc dauh sai-gorx nyei maengc orqc, se Bide. Bide caux laengz nyei waac. Naaiv yie faan daaih, yie zorc daaih taux naaiv buatc ninh ca'lengc deix, mv nangc doix yie zoux cuotv daaih orqc. Bide nyei maengc caux laengz nyei waac, mbuo mangc gaax Bide nyei maengc caux ninh laengz nyei waac hnangv haaix nor. Liuz aav dangh mangc taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, mbuo nyei maengc caux mbuo laengz nyei waac hnangv haaix nor. Bide da'yietv ninh se naaiv nor, maiv gaengh buangh zuqc seix hnyouv Naaiv se da'yietv ginc oc, mv baac ninh buatc ninh mv cuotv duqv liuz. Da'yietv se maiv gaengh buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc ninh hnangv nor, duqv Ziouv ginv ninh zoux sai-gorx. Bide dongh mv gaengh ndaangc ninh nyei maengc se duqv Ziouv ginv ninh daaih zoux sai-gorx. Yiem Matv^taai Sou 10 zaang yiem da'yietv taux da'nyeic yiemc mbuo mangc mingh gorngv naaiv maaih 12 dauh sai-gorx. Da'yietv dauh se Simon, fai aengx maaih ganh norm mbuox se heuc Bide. Naaiv se Bide nyei maengc ndaangc jiex ninh duqv Ziouv ginv daaih zoux Ziouv nyei sai-gorx. Nyeic daaih liuz ninh laengz maiv guangc Ziouv. Mbuo jangx jienv ninh gan duqv Ziouv ginv daaih fu-sux ninh liuz, taux Ziouv Yesu aav lamh zuqc zorqv nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu gorngv ninh zuqc zorqv, zuqc mienh mborqv, zuqc mienh oix zorqv ninh daaih guangc. Liuz ninh gorngv haaix nor, Yie laengz maiv guangc Ziouv. Mbuo mangc mingh Ziouv nyei waac yiem 26 zaang 33 taux 35 yiemc. Mbuo mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv haaix nor gorngv. Yiem Matv^taai Sou oc, 33 ninh gorngv, Mv baac yie daic mingh, Tin-Hungh aengx bun nangh daaih, yie ziouc mingh Gaa^li^li Saengv ndaangc meih mbuo. Liuz Bide ziouc mbuox Yesu, Maiv gunv ninh mbuo yietc zungv guangc sai-diex, yie yietc liuz maiv guangc. Liuz yiem 34 yiemc, Yesu gorngv mbuox Bide, Yie gorngv zien mbuox meih, ih muonz jai zungv maiv gaengh nqaaix, meih zungv maiv nyiemc yie buo nzunc. Bide gorngv, Maiv gunv yie zuqc caux sai-diex daic, yie yietc liuz nyiemc maiv guangc meih. Wuov deix sai-gorx yietc zungv yaac fih hnangv nyei gorngv hnangv naaic. Mv baac Bide jiez gorn gorngv, ninh gorngv ninh maiv guangc Ziouv oc. Naaiv se mv gaengh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Mbuo mangc gaax Bide nyei maengc se hnangv haaix nor. Liuz mbuo mangc mingh gaax hnangv haaix nor. Laengz caux Ziouv yietc ndui daic. Laengz caux Ziouv yietc ndui daic. Ziouv nyei waac yiem Lugaa Sou 22 zaang 33 yiemc. Mbuo mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv haaix nor. Mbuo mangc diqv dien Ziouv nyei waac 22 zaang 33 yiemc. Bide hnangv naaic gorngv, Bide dau, Ziouv aac, maiv gunv bieqc loh, maiv gunv daic, yie ziangh yaac caux meih yietc ndui, daic yaac caux meih yietc kuotv. Ziouv aac, maiv gunv bieqc loh, maiv gunv daic, yie ziangh caux meih yietc ndui, daic caux meih yietc kuotv. Naaiv se Bide nyei waac, ninh laengz nyei waac oc. Bide nyei maengc caux ninh laengz nyei waac. Da'yietv se ninh hnangv nor, mv gaengh buangh zuqc seix hnyouv se duqv Ziouv ginv ninh daaih, ninh gorngv ninh mv guangc Ziouv liuz, ninh aengx caux Ziouv yietc ndui daic. Liuz mbuo mangc gaax taux yietv buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc. Korv-fiqv haic ih muonz yie zoux cuotv naaiv daaih, naaiv buatc ninh mv hiuv duqv weic yie mv haih zoux fai haaix nor, buatc ninh cuotv naaiv daaih maiv dorh dongh. Taux ziangh hoc buangh zuqc seix hnyouv nyei sic naaiv nor, Bide ziouc maiv nyiemc Ziouv aqv, mv zeiz. Bide ziouc mv nyiemc Ziouv. Ziouv nyei waac yiem Matv^taai Sou 26 zaang 69 taux 74 yiemc. Bide zueiz jienv biauv latc gu'nyuoz wuov zanc, maaih dauh m'sieqv bou daaih gorngv, Meih yaac wuov dauh Gaa^li^li Mienh niaa? Yesu maiv zeiz. Mv baac Bide dorng jienv m'zuangx mienh maiv nyiemc. Ninh gorngv, Yie maiv hiuv duqv meih gorngv haaix nyungc. Gorngv liuz, Bide ziouc mingh taux wuov latc gaengh. Aengx maaih dauh m'sieqv bou yaac buatc ninh ziouc mbuox yiem wuov ga'hlen nyei mienh, Naaiv dauh mienh yaac gan Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu aeqv. Bide aengx maiv nyiemc. Ninh gorngv, Ndouv haaix nyungc yaac ndouv duqv. Yie maiv hiuv wuov laanh mienh. Yie maiv hiuv wuov laanh mienh. Yietc zanc jiex souv jienv wuov ga'hlen nyei mienh daaih gorngv Bide, Zeiz nyei, meih gengh yietc dauh wuov deix mienh aqv. Meih gorngv waac nyei qiex bun meih ganh bingx maiv mbueiz aqv. Bide ziouc aengx ndouv jiex ziouc gorngv, Yie za'gengh maiv hiuv duqv wuov laanh mienh. Liemh zeih jai nqaaix, Bide jangx zuqc Yesu gorngv nyei waac. Naaiv mbuo buatc taux naaiv douc Ging-Sou ndaauv nyei, mv baac gorngv taux Bide maiv nyiemc Ziouv. Mbuo buatc ndaangc wuov mv gaengh buangh zuqc seix hnyouv sic ninh, Ziouv aac, maiv gunv bieqc loh, maiv gunv daic, yie laengz caux meih yietc ndui. Se gorngv daic nor, yie caux meih yietc kuotv. Ih zanc yietv taux buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc, ninh ziouc maiv nyiemc Ziouv. Bide ziouc maiv nyiemc Ziouv. Maiv zeiz yietc nzunc hnangv, buo nzunc. Taux Bide ziouc maiv nyiemc Ziouv liuz, mbuo buatc taux Ziouv nyei waac gorngv jai ziouc nqaaix. Yiem 74 yiemc ninh gorngv, Bide aengx ndouv gorngv, Yie za'gengh maiv hiuv wuov laanh mienh liemh zeih jai nqaaix. Naaiv se Bide nyei maengc. Gorngv taux Bide nyei maengc, yie sienx gorngv maaih camv mienh mbuo bieqc hnyouv longx gau. Mv baac ih muonz mbuo cou-cou nyei mbuo gorngv jiex mingh, buatc taux Bide nyei maengc ninh laengz nyei waac mangc gaax, ih dangh ninh jaauv sung dongh ninh laengz nyei waac nyei fai? Dorh daaih ndorqc taux mbuo nyei maengc, mbuo oix zuqc jaauv sung mbuo laengz nyei waac oc. Taux ziangh hoc zuqc seix hnyouv da'yietv ninh maiv nyiemc gorngv Ziouv oc, maiv nyiemc Ziouv, maiv laengz Ziouv aqv. Liuz ninh maiv laengz, hnangv nor ziouc liuz jai ziouc nqaaix. Liuz Bide ziouc jangx zuqc Ziouv gorngv nyei waac. Yiem 74 taux 75 yiemc, jai nqaaix ziouc jangx taux Ziouv Yesu gorngv nyei waac, gorngv zinh ndaangc ninh, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc bun mienh zorqv dorh mingh zoux doqc, zorqv mingh daix guangc. Liuz Bide ziouc nyiemv zeiz, ziouc hnyouv mun. Bide ziouc nyiemv ziouc hnyouv mun. Nqa'haav Bide nyei maengc ziouc tiuv oc. Nqa'haav Bide nyei maengc ninh goiv yienc daaih ziouc duqv tiuv, ziouc goiv yienc daaih. Ninh nyei maengc yiem mv laengz nyei waac, yiem ninh laengz nyei waac liuz ninh mv gaengh buangh zuqc seix hnyouv, ninh haiz gaamv gorngv gau nzuih siepv nyei mienh. Liuz taux yie buangh zuqc seix hnyouv daaih ninh ziouc tuix bouc. Mv baac Ziouv bun norm ziangh hoc bun ninh haih jangx duqv gorngv ninh dorngc mi'aqv, ninh dorngc caux Ziouv mi'aqv, ninh ziqc zuiz Ziouv mi'aqv, ninh ziqc zuiz Ziouv. Nqa'haav Bide nyei maengc hnangv nor duqv Ziouv longc liuz duqv Singx Lingh buangv ninh nyei hnyouv. Yiem Gong-Zoh sou da'feix zaang da'betv taux 10 yiemc, maaih Singx Lingh buangv hnyouv ninh ziouc yiem dorng zuangx mienh zunh doz duqv 3000 leih mienh sienx Ziouv. Naaiv se Bide nyei maengc jiex yietc kang yietc kang oc. Liuz hnangv nor ginv muangx Ziouv nyei waac, ginv muangx Ziouv nyei waac. Yiem Gong-Zoh sou da'feix zaang 18 mingh taux 20 yiemc, mienh dorh ninh mingh gunv sic fai siemv sic nyei dorngx, heuc ninh oix zuqc dingh njiec mv dungx muangx, mv dungx zunh doz aqv, mv dungx zunh gorngv Yesu aqv. Liuz ninh hnangv nor gorngv, Yie horpc zuqc ginv muangx Tin-Hungh nyei waac. Yie horpc zuqc ginv fai mbuo horpc zuqc ginv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se Bide nqa'haav hingv nyei, Bide nyei maengc. Liuz hnangv nor kuinx mbuo oix zuqc hiuv Ziouv camv faaux. Nqaang mbuo buatc Bide ninh fiev fienx yiem da'nyeic Bide da'faam zaang 17 taux 18 yiemc, ninh gorngv heuc mbuo mouz dauh mienh oix zuqc hiuv Ziouv maanc-maanc maanc-maanc camv jienv faaux. Kuinx mbuo oix zuqc hiuv Ziouv Yesu Giduc maanc-maanc camv jienv faaux. Liuz setv mueiz Bide nyei maengc ziouc daic weic Ziouv. Mbuo hiuv duqv orqc, Bide nyei maengc, Bide nyei maengc daic weic Ziouv. Taux ninh nor ziouc daic yaac fih hnangv nyei dorh Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax. Mv baac ninh ganh haiz zinh ndaangc hnoi ninh laengz nyei waac, taux ih zanc ninh aav lamh jauv sung aqv, mv baac ninh haiz mv puix caux Ziouv Yesu. Hnangv naaic ninh ziouc tov domh da'gaang ding orqc, domh da'gaang ding zorqv zaux ndiux faaux ngaaic mingh, zorqv m'nqorngv an njiec maengc daic, weic zuqc ninh haiz ding hnangv Ziouv Yesu ninh haiz maiv puix. Naaiv se gorngv taux Bide nyei maengc, ninh laengz nyei waac. Liuz jiez gorn maaih namx hnyouv njiec nyei, mv baac fingx nzuonx daaih ninh nyei maengc longc ninh nyei maengc fu-sux Ziouv, jaauv sung dongh zinh ndaangc ninh laengz nyei waac. Ih norm ziangh hoc mbuo mangc taux mbuo mouz dauh mienh mbuo nyei maengc ni, yie nyei maengc caux yie laengz nyei waac ni. Korv-fiqv haic ih muonz mbuo ninh nzaangc zoux daaih ninh maiv nangc yaauc yiem naaiv, ninh pien mingh orqc. Yie nyei maengc caux yie laengz nyei waac, mbuo mangc gaax mbuo oix zuqc siemv taux mbuo ganh. Yie laengz sienx Ziouv, mbuo oix zuqc jaauv sung nyei mienh muoz. Yie laengz sienx Ziouv, maiv haih dauh aapv lorqc. Mienh zunh kuv fienx taux Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei maengc, meih ganh lengc jeiv zipv Ziouv. Naaiv se meih laengz waac, mv zeiz laengz caux baamh mienh. Meih yaac mv zuqc jaauv bun baamh mienh, mv baac meih laengz caux Ziouv, meih oix zuqc jaauv sung bun Ziouv. Tov bun mbuo lomh nzoih juangc jienv, yie laengz sienx Ziouv nor oix zuqc jaauv sung. Liuz naaiv nor, yie laengz siouc kouv weic Ziouv. Yie laengz siouc kouv weic Ziouv. Mouz dauh mienh duqv sienx Ziouv daaih, mbuo duqv hoqc jiex wuom nyei leiz. Taux jiex wuom leiz ziouc mbuo gorngv, yie laengz caux Ziouv juangc siouc kouv, juangc daic, juangc biopv jienv, aengx juangc nangh daaih. Yie caux Ziouv hnangv naaic nor. Yie laengz zorqv yie nyei loz-maengc daic ding yiem ziepc nzaangc jaax caux Ziouv daic. Naaiv se mbuo mouz dauh mienh, mbuo ganh lengc jeiv laengz nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun mbuo mouz dauh, mbuo oix zuqc jaauv sung dongh mbuo laengz nyei waac orqc. Liuz da'faam naaiv, yie yaac laengz yiem Ziouv daic jaauv sung yie caux Ziouv laengz nyei waac nyei fai? Mbuo laengz jiez daaih mi'aqv, laengz sienx Ziouv mi'aqv, laengz siouc kouv weic Ziouv mi'aqv. Ih norm ziouc mbuo ziangh jienv mingh mv douh, mbuo hiuv taux Ziouv mi'aqv. Liuz mbuo aengx gaamv gorngv yie yaac laengz daic yiem Ziouv fai yiem Ziouv daic, fai zaangv wuonv sienx fim dongh yiem Ziouv nyei hnamv taux yie nyei maengc guei seix, jaauv sung dongh yie caux Ziouv laengz nyei waac nyei fai? Yiem Laauc Yaangh Sou ninh gorngv haaix dauh mbuo nzuonx seix fai haaix dauh daic daaih yiem Ziouv nor, maaih orn-lorqc, maaih orn-lorqc. Se mbuo nyei sienx fim, mbuo yiem Ziouv, mbuo corc zaangv wuonv, mbuo jiex seix liuz, mbuo tiux ziangx, mbuo mborqv ziangx dongh wuov longx nyei mborqv jaax oc. Liuz mbuo tiux ziangx, mbuo duqv zingh nyeic aqv, mbuo duqv mingh yiem tin-dorngh aqv. Hnangv jaax gorngv jiex daaih, yie taux ndaamv-jung ndaamv-jauv jiu-baang doic maaih dauh gorx, ninh 91 hnyangx lorqc, 92, cuotv seix 1992, mv baac ninh aengx gox yie ziex hlaax nyieqc hnangv, za'gengh lunx nyei. Mv baac yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc baengc nyei jauv daaih hoic taux ninh. Liuz tov yietc zungv mangc dienx taaih nyei mienh tov weic yie mbuo jiu-baang, đoàn kết jiu-baang yaac daux gaux weic oc. Mv dauh gorx nyei mbuox heuc Wuonh Yaaux oc, Wuonh Yaaux. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv jangx taux yie mbuo jiu-baang, Ziouv nyei jiu-baang yiem đoàn kết yaac daux gaux weic, weic naaiv yie nyei maengc caux yie laengz nyei waac, yie oix yiem Ziouv daic, jaauv sung yie caux Ziouv laengz nyei waac nyei fai? Weic naaiv oix zuqc daaux nzuonx zoux daauh dangh nyei gong. Hnangv hnyouv mbuo juangc jienv gorngv jiex daaih nor, sienx Ziouv, hnamv Ziouv, ziangh bun Ziouv. Ih muonz mbuo juangc jienv hoqc gorngv taux jaauv sung yie caux Ziouv laengz nyei waac fai jaauv sung yie laengz nyei waac oc. Hnangv Ziouv nyei waac yiem naaiv oc, ninh gorngv naaiv nor, O Tin-Hungh aac, yie oix jaauv sung yie caux meih laengz nyei ngaengc waac. Yie oix zorqv ziec weic laengz zingh nyei ga'naaiv fongc horc bun meih. Longx jiex se mbuo ziec mbuo ganh, hnangv yiem Lomaa Sou 12 zaang da'1 yiemc, mbuo se benx maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, hnangv naaiv nor fungx bun Ziouv fai ziec bun Ziouv. Naaiv se zien-zien nyei buoz zaangc Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mouz dauh, yaac tengx qaqv bun mbuo mouz dauh, bun mbuo maaih laengz nyei waac, mv zeiz laengz caux baamh mienh, se mbuo laengz caux Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv tov Ziouv tipv qaqv bun mbuo mouz dauh mbuo haih jaauv sung dongh mbuo laengz nyei waac caux Ziouv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh Ziouv nyei bou Buonv Doz Fin-Saeng duqv taan Ziouv nyei waac bun taux mbuo yietc zungv gorngv taux mbuo zinh ndaangc mbuo laengz nyei waac caux Ziouv oc. Ih jangx duqv yie ganh nyei maengc nor, duqv zipv Ziouv daaih liuz nor yaac maaih ganh laengz ganh nyei waac caux Ziouv liuz, ih zanc nor oix zuqc zoux ziangx fai jaauv sung dongh wuov ganh nyei nza'hmien buonc laengz nyei waac caux Ziouv wuov. Ih zanc yie zungv corc zoux jienv mingh nyei, weic zuqc mbuo laengz caux Ziouv naaiv haaix mbuo zuqc ei jienv wuov zoux nyungc wuov. Hnangv naaic nor ih zanc mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv liuz, yaac haiz Buonv Doz Fin-Saeng gorngv ninh mbuo jiu-baang maaih dauh gorx nor daaih mingh caux Ziouv yiem mi'aqv liuz, hnangv daaih ninh mbuo hmuangv doic fai mienh muoz-doic ninh mbuo nyei cien-ceqv lorqc haaix yaac nzauh nyei. Ih zanc nor tov Kaeqv Fuqv Fin-Saeng daux gaux weic mv buonc mienh. Buonv Doz Fin-Saeng aac, muangx duqv haaix nyei fai? O, hnamv daaih ninh maaih jienv gong mv benx nyungc liuz. Tov Fin-Saeng daux gaux. Ninh nyei qiex mv nangc yaac ndau wuov weic zuqc ninh muangx mv haiz ninh yiem ninh ndau wuov, ninh ndau wuov computer nor, ninh muangx yiem phone nor ninh muangx nqaang deix, ninh muangx mv nangc cing zouv caux mbuo lorqc. Ndau wuov heuc haaix norm jiu-baang, Naamh Gitv naaic fai? Đoàn kết oc. Đoàn kết se dongh hnyouv nyei jiu-baang. Đoàn kết, đoàn kết jiu-baang. Ok. Haaix nor ndau wuov bun fin-saeng mangc gaax mv dauh heuc ndau wuov Naaiv Ciqv nor fai Naaiv ga'naaiv nor, ninh heuc mbuo douc cingx jangx wuov dauh fai daux gaux weic ninh nyei maa fai la'kuotv mun haic gorngv, ndau wuov caux m'nqorngv mun caux la'kuotv mun dauh naaiv. Ninh gorngv haiz gorngv, ninh mbuo heuc zoux naaic lorqc. Ninh gorngv a'hneiv haic duqv buangh ziex dauh fin-saeng yiem naaiv oc. Yie laengz zingh taux fin-saeng mbuo daux gaux weic yie nyei maa. Ninh nziaamv hlang caux m'nqorngv mun, aengx caux la'kuotv zietc. Ninh gorngv heuc yietc zungv fin-saeng daux gaux weic ninh nor, weic ninh nyei maa. Naaic maa oc, naaic nyei maa. Dauh ninh naaic oc. Da'nyeic yie buatc nyei nor se maaih mbuo naaiv hnangv. Hnangv nor mbuo daux gaux, mbuo aengx daux gaux dingh fai mv gaengh dingh saah? Zeiz nyei oc, daux gaux dingh caux jienv oc, fin-saeng aac. Aa, mbuo zuqc daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih muonz nyei Ging-Sou aengx bun yie mbuo hnamv taux dongh yie mbuo siang-sienx Ziouv, siang lorz buatc meih Ziouv, daux gaux zipv meih Ziouv, dongh yie mbuo laengz nyei waac fai yie mbuo laengz zoux haaix nyungc. Ziouv aac, nzunc baav yie mbuo haiz mau, yie mbuo haiz ndortv njiec, mv baac tov meih Ziouv tengx yie mbuo, bun yie mbuo maiv haih la'kuqv dongh yie mbuo laengz taux Ziouv nyei waac, dongh haaix norm waac fai haaix dauh nyei za'eix fih hnangv, yie mbuo dauh dauh mv fih hnangv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tipv hlaav yie mbuo, bun yie mbuo haih ei jienv yie mbuo waac zoux fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih ih muonz nyei Ging-Sou dongh aengx kuinx taux yie mbuo, bun yie mbuo hnamv taux yie mbuo buatc taux ndau Baulo fin-saeng nyei maengc, dongh za'gengh longx haic. Jiez gorn ninh mau nyei mv baac nqa'haav hingv, nqa'haav lauh daaih ninh za'gengh benx yietc norm nyungc zeiv longx bun yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, tov meih Ziouv yaac tengx jienv yie mbuo muangx dienx taaih mienh yietc zungv fih hnangv nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, tov yie mbuo haih dauh dauh haih duqv buangh fuqv en camv jienv faaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac Ziouv Tin-Hungh aac, ih muonz jangx taux ndau wuov nzuonx jienv jiu-baang, haih gorngv maaih dauh mienh muoz duqv nzuonx seix mingh taux meih Ziouv yiem. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv ganh orn hnyouv ninh mbuo jiu-baang mienh muoz yaac lengc jeiv nyei dongh mv buonc mienh. Tov meih Ziouv orn hnyouv ninh mbuo, mv bun ninh mbuo ndortv hnyouv camv jiex ndaangc, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv weic sienx meih Ziouv nyei mienh zungv jiex wuov norm baamh gen zungv mingh buangh kuh yiem kuh longx, yiem kuh longx kuh yaauc nyei jauv, kuh gauh longx jiex nyei dorngx, mv daaih hnangv nyei wuov norm baamh gen. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv bun ninh mbuo sienx fim mv dungx ndortv njiec yaac jaa henv jienv faaux. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Yaac Ziouv aac, aengx jangx taux dauh naaic nyei maa haih gorngv nziaamv hlang, la'kuotv mun, lo haaix, m'nqorngv mun. Tov meih Ziouv Tin-Hungh yaac tengx oc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv ganh sung nyei hatc maaz, maaih hatc maaz haic nyei buoz huo njiec ninh nyei dauh maa nyei sin, bun ninh haih duqv zorc longx. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh gorngv yiem sienx fim fai yiem Singx Lingh fai yiem ndie-sai fih hnangv nyei, tov meih Ziouv bun za'eix haih duqv zorc longx mingh. Mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo aengx youc dingh njiec, yie mbuo tov juix yie mbuo nyei maengc. Ih muonz hitv kuonx fai zoux haaix nyungc, mbuo Ziouv Tin-Hungh tengx dorh jienv. Yaac daux gaux weic yie naaiv muangx dienx taaih mienh muoz yietc zungv, dongh yie mbuo mangc buatc fai mangc mv buatc wuov fingx nyei ndaangc, maaih dauh baav nziex tov yie mbuo ganh daux gaux weic fai, fai maaih dauh mv duqv tov mv baac wuov qiemx zuqc daux gaux weic fai, yaac tov meih Ziouv, meih Ziouv hiuv, meih Ziouv buatc, tov meih Ziouv tengx jienv deix mienh muoz yietc zungv oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov juix yie mbuo dienx taaih nyei mienh muangx nyei, yaac zoux dienx taaih nyei mienh kungx nyei fih hnangv nyei, tov meih Ziouv tengx dorh jienv mingh nyei ceix ceix fuqv yaac tengx yie mbuo. Yie mbuo dor-ziec hnangv naaiv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Ok, hnangv nor, hnangv nor se, hnangv naaiv se maiv hiuv saah? Hnamv daaih mv maaih, wuov norm buoqc zaangc nor mbuo maaih mienh bieqc fai fin-saeng aac? Hnamv jienv maaih dauh fin-saeng orqc, cingx gaengh gapv duqv gorngv se dauh fin-saeng, mv baac zuov jienv yie mbuo duqv mbuox dauh fin-saeng yiem naaiv wuov. Yie gorngv diqv dien. Buoqc zaangc nor mbuo maaih mienh bieqc fin-saeng aac? Ok, fin-saeng gorngv, fin-saeng gorngv deix oc. Cingx gaengh gapv duqv gorngv se dauh fin-saeng, mv baac zuov jienv yie mbuo duqv mbuox dauh fin-saeng yiem naaiv wuov. Yie gorngv diqv dien. Gengh haiz doix mv jiex gau. Ok. Mv norm, yie cuotv norm ninh mv maaih waac liuz, zuqc zuov norm nor ninh huing jauv go fai daaih zorqv mv zaaic, zuqc mv zaaic fin-saeng mbuo, fin-saeng mbuo daux gaux lauh nor yie daaih mv hiuv. Ih muonz da'geh se ziex nyungc daaih ninh aqc gau. Tov zuiz oc, tov zuiz yietc zungv dongh mangc dienx taaih nyei mienh muoz, ih muonz mbenc daaih ziex nyungc nzaangc fai por por nyei jauv ninh yaac maiv yaauc liuz, cuotv naaiv ziex nyungc yaac maiv yaauc. Tov zuiz yietc zungv daux gaux weic jienv bun yietc hnoi zoux aengx gauh yaauc jienv mingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Yaac tov zuiz naaiv saeng-die caux ziex dauh Weih Sen, Weih Sen naaiv, Maaih haiz jangx m'sieqv sic bungx fienx daaih gorngv, meih zoux nyungc wuov fin-saeng mbuo heuc mbu'ziex meih mv haiz, yie gorngv yie mv haiz ni. Laengz zingh oc, tov gorngv nzengc mbuo naaiv. Laaix se laengz zingh fin-saeng lorqc, hiuv duqv fin-saeng nyauv nyei, nyauv nyei. Baac se tov Ziouv tengx jienv. Nzunc baav jiex jaa-sic naaic, nzunc baav naaic ninh za'gengh haiz ninh yietv dorngc fai haaix nyungc liuz nor lorz mv buatc naaiv hnangv naaic nor. Manc-manc lorz jienv mingh. Ih muonz se mbuo dunh nzengc mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei caux buatc deix taaih nyei yietc zungv caux mbuo yietc zungv. Hnangv nor mbuo bye bye mienh muoz oc. Dieh nor meih baac ndorm nziex buangh dieh daanh fin-saeng fai. Bye bye. Bye bye. Baengh orn oc mienh muoz doic aac.